Sistema kontra Total Palm munisípiu Ainaro ne'ebé ameasa xefe suku sira, bainhira hato'o preokupasaun povu nian. Tersa-feira ne'e, Asosiasaun Estudante Munisípiu Ainaro, ASEMA, realiza konferénsia imprensa relasiona ho ameasa husi Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro ba xefe suku sira. Husi konferénsia imprensa ne'e, portavós Anisa de Jesus hateten, bainhira estudante sira hamutuk ho sosiedade sivíl no komunidade halo manifestasaun hasoru Parlamentu Nasionál hodi kansela sosa kareta Prado, nune'e iha loron 15 fulan Setembru liubá, autoridade suku iha Ainaro realiza konferénsia imprensa nu'udar liberdade de imprensa no espresaun, hodi hato'o preokupasaun ne'ebé komunidade enfrenta iha baze. Maibé hetan ameasa husi PAM Ainaro rasik atu labele hato'o preokupasaun hirak-ne'e. Tanba ne'e, ASEMA kontra totál desizaun PAM Ainaro nian, tanba konsidera prátika abuzu podér, tanba kontra konstitusionál RDTL, no hamihis valores demokrátiku iha Estadu ida-ne'e. Estadu imprensa. Timor-Leste hanesan Estadu de Direitu Demokrátiku ne'ebé hatuur ona iha Konstituisaun RDTL artigu 1, Repúblika Demokrátika de Timor-Leste katak Estadu ida-ne'e demokrátiku, soberanu, ukun-an ho ida mesak harii hosi povu nia hakarak no iha respeitu ba dignidade ema moris ida-idak nian. Ho nune'e, bazeia ba desizaun polítika ne'ebé Parlamentu Nasionál deside hodi sosa viatura foun ba deputada 65 iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Iha ne'ebé hetan reasaun maka'as hosi sosiedade sivíl, akadémiku, ativista, traballadores, inklui povu maubere tomak. Haree ba kondisaun moris povu kiak nian iha hela injustisa nia laran. Hanesan la iha hela fatin ne'ebé dignu, taxa malnutrisaun aumenta. Kualidade edukasaun sei hakdasak, ai-moruk la iha, saláriu traballadór sei la selu tusan la to'o. Kondisaun estrada la di'ak, eletrisidade ladún to'o ba área remotas, inklui produtu vendedór nian la folin. Hosi kondisaun realidade sira-ne'e hotu maka reprezenta povu hanesan autoridade suku hato'o aspirasaun ne'ebé povu ne'e enfrenta liuhosi dalan komunikadu imprensa. Tanbasá autoridade suku sira konsiente direta ba saida maka povu ne'e sente. No nune'e iha loron 15 fulan Setembru tinan 2025, autoridade suku hala'o komunikadu imprensa nu'udar liberdade de espresaun ne'ebé hatuur ona iha Konstituisaun RDTL. Artigu 1, hodi fó biban ba, artigu 41, hodi fó biban ba sidadaun hotu atu hato'o nia preokupasaun sira ne'ebé iha sira enfrenta. Maibé, iha soin seluk, liberdade espresaun sidadaun nian iha tendénsia atu lakon. Tanba ema podér-na'in sira uza nia kompeténsia hodi limita liberdade ida-ne'e. Sé mak limita? Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Munisipál Ainaro, PAM A, Señora Manuela Georgina Bucar Cotriel. Iha ne'ebé fó presaun ba autoridade suku sira maka partisipa iha komunikadu imprensa hodi hato'o ezijénsia ba Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e, ami hosi Asosiasaun Estudante Munisípiu Ainaro kontra totál saida maka PAM Ainaro hato'o. Tanba ne'e, nu'udar prátika abuzu de podér, hodi kontra Konstituisaun RDTL, no hamihis valores de demokrasia iha Estadu ida-ne'e. Tanba PAM la konsege atu halo ninia kompeténsia no loos nu'udar reprezentante povu Ainaro. Tanba problema sosiál ne'ebé ohin loron sosiedade Ainaro enfrenta, ne'e problema ida ne'ebé estruturál, presiza polítika ida ne'ebé di'ak no importante. Hosi sira-ne'e hotu maka ami hosi Asosiasaun Estudante Munisípiu Ainaro hakarak hato'o ezijénsia ba PAM Ainaro, inklui Governu Sentrál, atu tau seriedade ba kestaun sira hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, tau seriedade ba asuntu edukasaun iha nivel munisípiu, hanesan konstrusaun eskola ne'ebé dignu, aumenta kuantidade hosi profesores, biblioteka, kadeira no meza. Segundu, tau importánsia ba setór agrikultura, tanba maioria povu Ainaro moris depende ba setór agrikultura. Terseiru, instala liña eletrisidade iha área remota sira. Tanba Ainaro iha postu administrativu haat, suku 21 ho aldeia 131, ne'ebé entre aldeia 131 ne'e, iha aldeia 18 maka daudaun seidauk asesu ba eletrisidade. Dala haat, inklui mós tau importánsia ba infraestrutura báziku sira seluk hanesan estrada no bee moos. Ida-ne'e maka preokupasaun hosi povu Ainaro nian, ami ezije ba PAM no governu sentrál tau seriedade liuhosi podér ne'ebé povu depozita. Viva ASEMA! Viva! Viva povu Ainaro! Viva! Entretantu, ASEMA ezije PAM Ainaro, inklui governu sentrál, atu tau seriedade ba problema infraestrutura báziku, saúde, agrikultura, edukasaun, inklui setór turizmu iha munisípiu Ainaro. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.